Sangat luar biasa. Sayangnya Nabi tidak terbalaskan terhadap kita. Cintanya Nabi tidak terbalaskan terhadap kita. Sampoe maté Nabi, sampoe keuneuk wafeuet Nabi, di lidahnya tersebut nama saya, nama anda, dan nama geutanyoe umat bandum ureuëng syiek. Ummati, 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 umat lôn, umat lôn, umat lôn. Hana geuingat kepada Fatimah. Beliau tidak menyebutkan Siti Aisyah. Beliau tidak menyebutkan Abu Bakar. Kalimat terakhir yang diucapkan oleh Nabi adalah, "Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Maka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أصحاب العقول وعلى آله وصحبه ذوي الغفور. أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى في آية أخرى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الآية. وقال النبي في الحديث: ذاك يوم ولدت ويوم بعثت. صدق الله العظيم وصدق النبي رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang insya Allah tameulakée bak Allah, bandum geutanyoe nyang na di bawah masjid nyang mulia nyoe akan meusapat di yaumil qiyamah dalam syurga-Nya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ureuëng syiek lôn, Maulud nyoe na padum-padum boh peundapat. Begitu juga ada banyak-banyak pertanyaan yang diajukan oleh orang-orang yang punya maksud dan misi. Kita tidak menyalahkan mereka, tapi kita punya argumen. Lé geutanyoe punya alasan, lé geutanyoe punya landasan kenapa Maulid itu harus dirayakan. Salah saboh peundapat ulama karismatik, baik yang ada di Aceh ataupun sekaliber di nasional Indonesia, dalam sebuah ungkapannya membuat até lôn terharu apa yang beliau sampaikan. Untuk peurayeuk uroe lahé Nabi seubeutôi jih hana peureulée dalil. Untuk peurayeuk uroe lahé Nabi seubeutôi jih hana peureulée referensi, hana peureulée argumen. Peue cit, untuk peurayeuk uroe lahé Nabi hanya butuh até nyang mukmin, hanya butuh até nyang gleh, hanya butuh até nyang jroh. Itulah mereka-mereka yang cukup dengan alasan até tersebutlah yang akan merayakan hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya, ureuëng-ureuëng nyang kadangkala até gobnyan ka teutôp, maka pada waktu itulah mereka akan jauh dengan cinta dan mahabbah kepada Nabi Muhammad. Sidroe ureuëng nyang punya jabatan tertinggi, katakanlah presiden, katakanlah gubernur, bahkan bupati pun sekalipun, meunyoe trok u masjid nyoe, rata-rata orang-orang yang berada di tempat kita ini memuliakannya. Nyoe Pak Bupati ka trok keunoe, eunteuk lôn woe neusinggah bak keudè lôn, nyoe neusinggah bak rumoh lôn, neusinggah bak balée beuet lôn. Silih berganti orang-orang akan datang untuk menyampaikan aspirasinya, menyampaikan kebahagiaannya. Itu sekaliber bupati yang hadir, gubernur, bahkan presiden. Lé geutanyoe seunang luar biasa. Kenapa? Karena manusia yang dia bawa mungkin saja akan mampu membantu kita di dalam kehidupan dunia. Watée trok bupati tapeugah, "Nyoe program gampông kamoe lagée nyoe, nyoe gampông kamoe kekurangan pembangunan." Jeuet neubantu Bapak Bupati. Kita sampaikan, dia bila ada kebijakan untuk membantu daerah kita, sehingga lé geutanyoe seunang watée trok bupati. Datang gubernur juga demikian, datang presiden juga demikian, datang orang-orang yang berada di parlemen, lé geutanyoe bandum seunang. Man kon hai tamong lé ngon logika teuh. Patéh dalil meusaboh pun. Ureuëng-ureuëng nyang peugah sambot kedatangan para pemerintah, mereka senang dengan datangnya pemerintah, hana goe geukheun bid'ah, hana goe geukheun bersalahan dengan ajaran Islam. Kenapa saat kita ingin mengingat terhadap sejarah kehidupan Nabi Muhammad nyang hana tateuoh boh ukuran ureuëng syiek lôn, uroe nyoe troh ureuëng hana peureulée peurayeuk uroe lahé Nabi? Maka doktrin-doktrin, pendapat-pendapat yang seperti itu, uroe nyoe ureuëng syiek lôn meunyo tapeugah adalah pendapat-pendapat ureuëng awot, pendapat-pendapat pikiran hana pat pakék. Kan wajar watée manusia nyang hana teuntée lom ék peuseulamat tanyoe di yaumil qiyamah, troh karena faktor jabatan, lé geutanyoe tapeumulia luar biasa. Nabi Muhammad han geutamong dalam syurga, beliau tidak merasa tenang, tidak merasa senang sebelum umatnya semua dimasukkan dalam syurga. Troh uroe lahé Nabi, tameuseulaweuet, "Ya Allah, sallu ala Nabi, assalamu alaik," tabaca qisas, baca berzanji. Ada orang yang memfatwakan maulid itu bid'ah, maulid itu salah. Kon maulid nyang salah, pikiran droe nyang hana paih. Ini perlu dikaji ulang ureuëng syiek lôn. Maka kesimpulan nyang tanyoe cok, ureuëng nyang neuk peurayeuk uroe lahé Nabi hana peureulée dalil. Hanya peureulée até nyang paih, até beugleh, até nyang rindu kepada Nabi. Mereka-merekalah yang akan tersentuh dengan kalimat salawat, dengan kalimat zikir, dengan kisah yang dibacakan, yang dinarasikan oleh siapa pun. Mereka akan membangkit semangatnya untuk geuingat keu Nabi. Allah neukheun dalam Al-Quran. Nyoe meunyo na ureuëng tanyong mi neumat sebagai referensi nyang ulôn mat. Allah neukheun, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Peumakna, hana lôn utus gata, hai Muhammad, illa, kecuali untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Dalam kaedah nahu, watée kamoe beuet-beuet di dayah jameun ureuëng syiek lôn geupeugah, saboh kalimat nyang geupeuseubot dikeue illa dan didahului lé kalimat nafi, nyan meumakna keubiet-keubiet, tahkok dan pasti pesan nyang geusampaikan cukup penting. "Wa ma arsalnaka," hana lôn utus gata, hai Muhammad, ngon kalimat nafi, geukheun lé Allah Taala, "illa rahmatan lil alamin," untuk jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Óh lheueh nyan lom lam ayat nyang laén geupeugah lé Allah Taala, meunyoe na rahmat kiban cara tanyoe tasikapi, geukheun lé Allah Taala, "Qul," katakanlah, wahai Muhammad, "bifadlillah," dengan karunia-Nya Allah, "wa birahmati," dan dengan rahmat-Nya Allah, "fabidzalika falyafrahu," maka lé gata wajéb seunang, meusti dan harus seunang. Dalam beberapa tafsir disampaikan bahwa makna rahmat dalam ayat tersebut adalah al-Islam. Tapi na lôn teumé dalam saboh tafsir ureuëng syiek lôn, makna rahmat di situ adalah Nabi Muhammad dan Al-Quran. Artinya apa? Bunoe ayat ilikot geupeugah Nabi Muhammad nyoe sebagai rahmat. Lalu bagaimana kita menyikapi watée trok rahmat geujok ateueh tuboh geutanyoe? Maka seunang, lé geutanyoe harus seunang dan merasa gembira dan bahagia. Maka uroe nyoe, meunyoe na ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi, kon geupeubuet lagée pikeran droe, tapi mereka geucok saboh item perintah dari Allah Subhanahu wa Taala, geuluapkan watée lahé Nabi, geupeuduek mulod, geumeukhanduri keu aneuëk yatim, geubaca seulaweuet, itu semua merupakan perintah dari Al-Quran. Kon geupeugét lé para ulama-ulama terdahulu ureuëng syiek lôn. Nabi Muhammad rahmat, hadir rahmat, wajéb seunang. Bagaimana cara meluapkan seunang? Tingkatkan kualitas ibadah yang kita miliki. Seubeutôi jih mulod nyoe cit hana kon tiep sithon sigoe. Beutiep uroe jeuet, beutiep minggu jeuet. Lé geutanyoe watée trok malam-malam Senin sigoe-goe taingat keu Nabi, tameuseulaweuet, beungoh Senin tapuasa. Karena Nabi saat ditanyakan oleh sahabatnya dalam hadis yang sering kita dengar dan hadis sahih, Apa disampaikan? "Ya Rasulullah, pakon droeneuh neupuasa uroe Senin?" Kan meunan tanyong lé sahabat. Geujaweueb lé Nabi, "Dzaka yauma wulidtu wa yauma bu'istu." Bak uroe Senin lôn lahé, dan bak hari tersebut pulalah aku dibangkitkan. Peue nyang jeuet geutanyoe cok? Nabi seunang ngon uroe lahé droe tiep minggu. Geupeurayeuk uroe lahé droe geuh Nabi deungon geupuasa. Sehingga puasa nyan menjadi rutinitas dalam kehidupan kita, yaitu puasa sunnah Senin Kamis. Man na ureuëng uroe nyoe trok karab toe-toe ngon kiamat, jak peugah, "Hana peureulée peurayeuk uroe lahé Nabi." Kon nyoe bacut-bacut sirah Nabi gadôh. Sejarah-sejarah menyangkut ngon Nabi ka gadôh. Kiban bukti gadôh ureuëng syiek lôn. Lé geutanyoe hana lé teubayang kiban perjalanan Nabi phét dalam neumé ajaran Islam. Kenapa? Karena bacut-bacut tradisi dan budaya syiar yang dimunculkan oleh para alim ulama dulunya untuk peurayeuk uroe lahé Nabi bak geutanyoe ka gadôh. Ha, maka bék sampai ureuëng syiek lôn di masjid nyoe dan di gampông nyang mulia nyoe nyang tergabung dalam beberapa gampông nyang tergabung dalam keumasjidan nyoe, mulod gadôh bacut-bacut ureuëng syiek lôn. Nyang salah pakibran. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi, teumon bu teuboh keudroe. Nyan nakon bak mulod mantong beurangkapat, mubazir nyan memang merupakan sahabatnya syaitan. Óh lheueh nyan lom peurayeuk uroe lahé Nabi, mulod, kadangkala di panitia mulod sendiri hana seumayang. Nyan adak tamita huköm teutap hareuem, desya, malah desya rayeuk. Nyan nyang salah, bukan maulidnya yang kita persalahkan. Oknum, tinggai tameurumpok ngon panitia, "Hai, uroe nyoe mulod, ci peugét aturan perubahan. Watée azan leuhô, mandum ureuëng nyang na di masjid meunyoe teungoh rayakan mulod harus seumayang." Nyan kan hana ureuëng nyang hana sepakat. Artinya bandum sepakat. Dan Nabi pun seandainya melihat kondisi tersebut, beliau pun akan marah. Itu tidak ada perbedaan pendapat. Meunyoe tanyoe ngon wab tameudike seumayang tinggai keudroe, nyan sidroe ureuëng hana setuju. Ngon tameudike bu icok lé aneuk miet siseue bak trah masjid, icok teumon iboh keudeh, taeu tong broh peunoh ngon bu minyeuk gob, eungkot-eungkot gob, ikhanduri luar biasa. Nyan hana ureuëng nyang peugah nyan beutôi. Itu salah, tinggal kita perbaiki. Kenapa kita larang orang untuk merayakan hari lahirnya Nabi Muhammad? Ha, malam nyoe ureuëng syiek lôn nyang jeuet tacok poin bahwa anjuran dalam Al-Quran, kita harus senang menyangkut dengan kehadiran Nabi Muhammad. Bék ilée tanyoe lah. Nan turi Abu Lahab ni. Abu Lahab nan turi. Ha. Neujaga-jaga mantong bék jeuet keu ngon ureuëng droe nyoe. Kan? Ka meunan. Ha. Abu Lahab nyan ureuëng paleng brok masa Nabi. Nyoe Fir'aun masa Nabi Musa, Abu Lahab masa Nabi. Geujok saboh ayat lé Allah Taala, saboh surah lé Allah Taala, celaka kepada Abu Lahab. Dan soe Abu Lahab? Paman Nabi sendiri. Beliau saat Nabi sudah memproklamirkan dirinya sebagai nabi utusan Allah, yang tentang pun adalah Abu Lahab, apa droe Nabi. Mata peugah di tanyoe nyoe baru bacut tapeudong balée beuet. Ka trok wali santri, ka geutupang keu ieng. Oh, meunyoe na cukai-cukai aneuk lôn bék na urusan lé droeneuh. Geudot sehingga tameugadu bak Teungku Imum, peugah bak Teungku Imum syik. Uma brat that tantangan lôn bak lôn peudong balée beuet trok wali santri. I Nabi paman geuh sendiri geuprang Nabi untuk peudong agama Allah. Brat that. Abu Lahab watée lahé Nabi sigohlom bi'sah Nabi 40 thon. Sigohlom Nabi geuutus sebagai rasul, beliau sempat memerdekakan budak hamba sahaya. Pakon? Karena seunang ngon wab lahé Nabi. Nyan panyang pembahasan ureuëng syiek lôn. Dalam saboh riwayat na nyang peugah bahwa Abu Lahab geupeuringan azeub, kon hana geuazeub. Geupeuringan azeub bak malam Senin. Pakon? Karena seunang terhadap kehadiran Nabi Muhammad. Abu Thalib juga lagée nyan. Na pendapat dan pembahasan tersebut panyang. Nyang jeuet geutanyoe cok kesimpulan untuk seumangat putra. Dum Abu Lahab geujamin tamong nuraka, geujok saboh surat lé Allah Taala dan geupeugah, "Ceulaka kah wahai Abu Lahab," bahkan peurumoh Abu Lahab geugantung ranté nyang teupeugét dari apui nuraka, tapi Abu Lahab sempatnya geupeuringan azeub lé Allah Taala. Pakon? Karena seunang terhadap kehadiran Nabi Muhammad jameun. Mai tanyoe tasujud tiep uroe, tarukuk sabe, sabe-sabe taibadah, kadangkala tiep malam Sabtu hadir untuk mendengarkan tausiah sehingga ada perubahan dalam kehidupan kita. Kiban lom geutanyoe meunyoe tareumpok ata nyan ureuëng syiek lôn. Seunang teuh deungon hari kehadiran Nabi Muhammad yang selanjutnya kita mengaktualisasikan, tapraktek bandum akhlak yang pernah diterapkan lé Nabi. Ha, nyoe lah poin penting dari risalah dan sejarah Maulid Nabi Muhammad. Yang selanjutnya, kiban teungku cara untuk tasikapi maulidnya Nabi. Ci peugah bak aneuëk-aneuëk geutanyoe cerita terhadap riwayat-riwayat dan sejarah kehidupan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu sosok manusia yang dibekali dengan akhlak yang sangat mulia. Coba kita narasikan, coba kita sampaikan. Uroe nyoe mi yang berbahagia, di Aceh sudah gencar prostitusi, mabuk-mabukan, minuman keras. Barô bunoe beungoh dikirém video lé rakan-rakan lôn. Padum droe ureuëng-ureuëng di ibu kota Aceh. Ureuëng inong nyang ka na aneuëk ditangkap oleh polisi dan diamankan dengan lengkap bukti nyata. Apa yang mereka lakukan? Jeuet keu PSK, jeuet keu peulacur, padahai lakoe gob. Padahai nyan lom minum minuman keras, imabuk. Ka trok budaya nyan u Aceh. Anak-anak Aceh, generasi-generasi Aceh sehari ini tidak lagi dan hampir dominan mereka meninggalkan akhlak Nabi Muhammad. Padum uroe nyang ka u likot, Teungku Syukrullah, rakan ulôn tuan, pendakwah kondang Aceh, geukirém saboh video ureuëng syiek lôn, aneuëk-aneuëk dara nyang diteumé di Ulée Lhée, mereka pesta pora dan terdapat minuman keras. Soe nyan? Generasi bangsa Aceh. Kenapa ini bisa terwujud? Bunoe digaungkan, hana peureulée lé ada sirah-sirah nabawiyah, maulid nyan hana peureulée lé na. Sehingga sedikit demi sedikit cerita-cerita menyangkut dengan Nabi Muhammad hilang di tempat kita. Aneuk miet meututoe tan lé Nabi Muhammad. Padum uroe nyang ka u likot lom, ulama-ulama tanyoe geularang, watée meuninggai Abu Tumin, almarhum, Allah yarham, di Banda neuk peuduek konser, geubeudôh para alim ulama larang konser. Sedangkan di daerah geutanyoe di Pasé na saboh teumpat hana taseubut pat teuh dipeugét konser, nyang jeuet keu pengisi adalah, nyang jeuet band pengisi adalah band lokal nyang na di tempat tersebut. Nyang reuloh bangsa adalah ureuëng Aceh itu sendiri. Kenapa? Ka jiôh bacut-bacut dari karakter mulia Nabi Muhammad. Maka uroe nyoe peureulée tapeugah lom, Nabi nyan pribadi yang sangat lengkap. Nabi Muhammad ngon sahabat meuakhlak. Nabi Muhammad ngon aneuk meuakhlak. Nabi Muhammad dengan lawan pun beliau berakhlak. Nabi Muhammad ngon peurumoh cukup meuakhlak. Ha. Lakoe droen na meuakhlak ngon droen mi? Ha? Aneuk kim go tang pengalaman mandum, ha? Kiban akhlak Nabi ngon peurumoh. Tapeugah masalah peurumoh bacut teuh baru ngon akhlak Nabi dengan para lawan-lawannya, musuhnya. Nabi Muhammad hana pernah geuhôi keu peurumoh geuh. Ma tigam, hana. Nabi Muhammad tidak pernah memanggil kepada istrinya, meuteue nan tho, tapeugah aju Nur Atiyah, aneuk phon. Nyan meunyoe aneuk phon Nur Atiyah, pasti panggilan Ma Itiah. Lagée mak lôn. Atau aneuk phon Ismail, Ma Imae. Nyoe kon tapeugah nyang nan Mae salah kon. Tapi salah panggilan dari ureuëng Aceh. Ha. Sehingga hana mesra lam udeb. Nabi Muhammad geuhôi keu Siti Aisyah dalam kitab Al-Bajuri bak Ibtida. Watée lôn peuphon kitab keu aneuk miet di dayah, sempat lôn baca mi. Akhlak Nabi luar biasa. Geuhôi kepada peurumoh geuh, "Ya Humairah." Peue makna "Ya Humairah"? Wahai putih keumerah-merah, merah-merah. Nyan woe inoe abi enteuk neupraktek ju hana peue, neuhôi. Man teungku peurumoh lôn itam di banjara. Neuhôi ya aswad. Ha? Meunyoe na jak beuet nyan nyang kacau. Mami hana jak beuet, mami hai teupeu arti nyan. Nyan hai teupeu arti. Woe teugeuhôi teuk ya aswad. Seunang that-that. Hôi lagée nan peurumoh Nabi jameun. Saboh uroe meugeulop di kamus, meurumpok makna ya aswad, itam. Lhée goe minggu hana geumagun. Pakon? Karena salah hôi. Maka uroe nyoe peureulée tapraktek peue nyang geupeubuet lé Nabi. Nabi Muhammad ngon Siti Aisyah kan cukup jiôh umu kan? Nabi ka 50 thon, Siti Aisyah na nyang berpendapat geumeukawen ngon Nabi 7 thon, geupuwoe 9 thon. 9 thon ngon 50, dum na jiôh. Tapi leupah geuimbangi. Watée Siti Aisyah mantong neumeu'en-meu'en hai umu 9 thon, Nabi Muhammad juga ikut menemaninya. Watée Siti Aisyah neupakat plueng-plueng, Nabi Muhammad juga geuplueng-plueng, geuikot. Uroe nyoe lé geutanyoe tercatat kasus terbanyak di KUA adalah gugat cerai, pasah dari ureueng inong. Pakon? Karena hana panggilan lé ya Humairah i rumoh. Nyoe neuwoe rumoh neuyue hôi bak cu abang, bék lé neuhôi ma sigam, ma dara, pucit, sayang neuyue hôi. Ha, kan? Nyoe hi aneh, pakon hana pernah tapraktek. Tapi coba kalau misalkan watée geuwoe cut bang, hei, cut bang, peue na neupuwoe, nyan han beungéh. Walaupun geuwoe dari kanto, hei, panggilan kemesraan kita hadirkan, begitu juga ureueng inong i rumoh. Tanyoe tawoe 'oh uroe buet bak keudè kupi cit cukrok kadangkala, dari beungoh abéh koran tabaca, dari sudut ke sudut abéh koran tabaca. Tawoe rumoh, beungéh-beungéh lom keu peurumoh. I peurumoh i rumoh, dari beungoh phon ku'uek manok sampai seupôt ka mugreb gohlom piôh-piôh buet. Dari beungoh geuurôh aneuk jak sikula phon. Beudôh sikapoh peuet magun. Óh lheueh nyan lom urôh aneuk jak sikula. Lheueh jak sikula ka peugleh rumoh, seumeurah segala macam. Rhon brôk, rhon lheueh nyan trok cot uroe ka magun. Watée keuneuk piôh hék cot uroe ka trok woe lakoe, ka hidang bu keu lakoe. Óh lheueh nyan watée ka asa, ka troh mak teuh, ka troh jamé. Óh lheueh nyan ka mugreb ka teumanoe aneuk. Óh lheueh nyan malam ka tajak, lagée nyoe ka tajak u meuseujid siat. Óh lheueh nyan watée tawoe u meuseujid ka tapajoh bu malam ataupun taduek siat tapeugah haba. Watée gohlom ka tapeugah haba ka tajak peuteungeut sinyak teuma. Na sinyak ya ubeut-ubeut dalam peuéh sinyak ilée. Lheueh peuéh sinyak teuma, giliran poh 12 malam ka peuéh yah sinyak teuma. Ha. Kon hék ureueng inong. Na saboh gamba jaroe peuet blah, peuet krek ureueng inong. Keujeuet memang hék. Watée tawoe tanyoe nyang agam, "Cu adék, kiban keuadaan na hék, peue atra lôn mita." Nyan hék bunoe gadôh. Meunyoe lagée nyan panggilan dari lakoe teuh. Nyoe gohlom gét, oh, hai. Peue tagun uroe nyoe? Kuah leumak, peue yue tagun kuah pliek keu lôn, hana utak keuh. Nyan peue nyang geupeubuet ureueng bunoe cukup brat sakét nyoe. Maka uroe nyoe suah peugah, Nabi Muhammad beliau berakhlak dengan istrinya. Dengan Khadijah, beliau tidak pernah menduakan Khadijah selama hidup bersama Khadijah. Setia Nabi. Karena saat itu beliau belum diutus sebagai nabi dan proses kehidupan di Mekah adalah untuk proklamir dirinya sebagai nabi. Watée geujak keudeh u Madinah, watée nyan baru na kekuasaan Nabi, saat itulah beliau baru menikah dengan istri-istri yang lain. Saat beliau berada di kota Mekah, beliau menikah hanya dengan Khadijah. Sampai meninggai Khadijah, geuklik Nabi luar biasa. Cinta Nabi kepada Khadijah terbukti watée geuéh Nabi lam leumong Siti Aisyah. Watée nyan tersebut Siti Khadijah. Akiban peudeh ni, nan droeneuh Romlah. Teungoh geuéh lakoe lam leumong droeneuh geuhôi Aminah pat. Nyan sang tawoe bak mak tanyoe tabungkôh bajée-bajée. Tapi Nabi Muhammad saking cintanya kepada Khadijah, han ék geubayangkan dumna perjuangan Khadijah rôh meuseubut, tapi leupah geusampaikan dengan hal nyang gét bak Siti Aisyah sehingga hana beungéh. Yang intinya, kehidupan Nabi dengan peurumoh meuakhlak. Yang selanjutnya mi, Nabi Muhammad dalam perjalanan kehidupan keunalah mewah lagée tanyoe bayangkan. Na moto Nabi mi? Na moto geuh? Hana geuék Avanza Nabi, hana geuék Fortuner Nabi. Nabi Muhammad tidak merasakan sejuknya AC. Nabi Muhammad tidak merasakan indahnya kehidupan seperti sekarang kita. Nabi Muhammad memakai baju kadangkala sederhana. Tilop Nabi, teumpat jieb ié Nabi, meunyoe tanyoe cit hana tem jieb lagée bruek. Teumpat jieb ié Nabi lagée bruek, tapi Nabi minum di tempat tersebut. Sederhana beliau. Pernah suatu ketika saat proses ingin hijrah, Nabi Muhammad dilakée lé sahabat, geuéh ateueh peuleupeuek kurma. Bleuet nyang teupeugét dari peuleupeuek kurma, geuéh watée geubeudôh meuncit tuboh geuh. Geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, jeuet kamoe mita kasô keu droen." "Bék! Ilôn lôn éh lagée nyoe nyaman." Itanyoe meunyoe kon ateueh spring bed han teungeut teuh. Itanyoe meunyoe kon ateueh kasô busa han nyaman taéh. Nabi Muhammad tuboh nyang apui nuraka yo keu tuboh nyan, tapi geuéh ateueh bleuet nyang teupeugét dari peuleupeuek kurma. Dumna sederhana Nabi. Óh lheueh nyan nyang paleng weueh lom ni, watée Nabi geujak meukat u Syam, phon-phon. Watée geuyue lé Atikah dan Abu Thalib, geukheun lé Atikah ngon Abu Thalib bak Nabi, "Ya Muhammad, uroe nyoe gata ka jeuet mita raseuki keudroe. Ka lheueh lôn mita teumpat mita raseuki peue atra, Paman, na sidroe ureueng inong, yaitu Khadijah, geutem bi modal keu gata untuk tameukat." Nabi hana geubantah, geubeudôh jeuet, tapi até Nabi weueh. Umu Nabi mantong muda, kureueng leubeh 20 thon watée nyan. Kureueng leubeh antara 20 thon sampai 25 thon. Neubeudôh Nabi neukheun jeuet, Paman. Ubena ureueng umu 20 thon, kan baru tamat SMA. Geujak meukat keudeh u Syam. Syam nyan lagée tajak hinoe keudeh u Medan kureueng leubeh. Dan kon jalan aspal, hana ék keundaraan bak jalan. Tapi tajak sidroe tamita arah keudroe teuh. Lewat lereng-lereng bukit akan harus geuteumpuh lé Nabi Muhammad untuk geumita raseuki. Ada sosok yang paling beliau rindu, ayahnya meninggal dalam proses perniagaan geujak nanggroe Syam. Nyan watée tajak nanggroe Syam, gohlom teuntée leupah tabalek lom. Kadang-kadang meuninggai hideh nyang iwoe gampông hanya nan dan beurita. Ayah Nabi Abdullah meuninggai watée neuwoe dari perniagaan di nanggroe Syam. Watée nyan Nabi neukheun lam saboh riwayat nyang lôn tuan baca. Peue geukheun? "Mak," até Nabi weueh, mata geuteupli. "Mak, ayah, pat droeneuh?" Kan hana geuteurimong lé Nabi keuberadaan ayah, teutapi peue geupeugah, "Ci neukalon uroe nyoe meunyoe na droeneuh, dum na seudeh aneuk neuh, dum na meudeurita aneuk neuh, harus mengadu hidupnya sendiri." Geutanggong udeb droe geuh Nabi, geuneuk peuleumah, "Mak, pat droeneuh?" Keu na meuseudeh nyoe, sigoe-goe watée weueh teuh. Udeb sibatang kara, mak teuh hana lé, yah teuh hana lé. Tiba-tiba diuji dengan cobaan yang sangat berat. Geutanyoe pasti akan takheun, "Mak, takira na droeneuh na pat lôn meungadu, Mak. Yah, takira na droeneuh na pat lôn meungadu." Nabi Muhammad juga demikian. Saat beliau ingin berniaga ke kota Syam, beliau di atas kudanya, di atas ontanya, beliau berkata, "Ya ayah, mak, pat neuh? Neu-eu aneuk neuh uroe nyoe, harus mita raseuki keudroe, harus adu nasib keudroe untuk mempertahankan kehidupannya." Sehingga Nabi geujak untuk geumeurantau nanggroe Syam berderai air mata. Itu perjuangan Nabi. Han hayeue tanyoe, cukup brat hayeue Nabi. Nabi teuga, Nabi ék geumé barang niagaan keudeh sidroe, geumeukat, trok keudeh geumeukat lom, lagot. Nabi sosok nyang peureulée geutanyoe ikuti, ureueng syik lôn. Dan tidak pernah beliau mengenal menyerah. Senantiasa membawa ajaran Islam ini dengan penuh ketabahan dan akhlak yang mulia. Mana contohnya? Beliau digojlok, dicaci, dihina, ditempeleng. Geupok lé Abu Jahal Umar bin Hisham ateueh Bukét Safa, rhot kuyueb, luka keuneng geuh, hana geukheun sapeue. Watée nyan tamong paman Nabi Hamzah dalam Islam. Yang selanjutnya, Nabi Muhammad teungoh geusujud ikeue Ka'bah, icok ék ureueng, ipeuduek ateueh ulée geuh, meutumpok ék ateueh ulée Nabi. Itanyoe WC itamong ureueng, iteubiet hana geu isiram, beungéh. Taceurita bak bandum ureueng nyang na i gampông. Nabi Muhammad ék ateueh ulée geuh, hana beungéh, hana amarah, dan hana gak adam. Hai tanyoe meunyoe na ureueng nyang geukaru i gampông, kadang-kadang kon bak aneuk geuh, cuco-cuco teuk meunyoe na garis keuturonan jih nyan tadam tapi. Ha, hana apa. Ma kah, nek kah jameun hana apa, angkai bèk kajak keunoe. Ha. Kadang-kadang meunyoe jameun na tradisi jak nonton ataupun jak meu'en rumoh tanyoe bak aneuk tanyoe. Nyan tadam jih, nyoe aneuk Bang Akub, Bang Akub hana apa angkai jameun, jak woe deh. Ha, Nabi Muhammad tidak demikian. Irudah i babah suboh mi. I babah suboh dum na ilée. Hana tapeugah haba sapeue pih, i babah suboh, cit tacok i babah suboh tajom, tacom keudroe, nyan droe-droe datang suap nama rumah sakét. Ha, tapi Nabi Muhammad geurudah i babah suboh ateueh ulée. Watée geujak jamaah masjid, pu ateueh ulée. Tapi nyang seudeh teuh, nyang weueh teuh, watée sakét ureueng sudah rudah i babah nyan, hana trok ureueng laén, Nabi Muhammad duluan hadir ke rumahnya. Teutok pintoe lé Nabi, buka, watée buka ho si pulan ka sakét teuéh teumpat éh. Geujak Nabi geupeutoe teumpat éh, geukalon nyoe pat beukal lok saweue gata sakét. Hana leupah geupeugah haba kafé bunoe, peujeuet. Muhammad, engkau adalah musuh bebuyutanku. Engkau adalah orang yang senantiasa kuejek. Sabe lôn ludahi, sabe lôn rudah gata ngon ié babah watée beungoh. Uroe nyoe gohlom trok meusidroe sahabat lôn untuk jak saweue lôn sakét. Tapi gata ka awai trok Muhammad. Lôn tamong agama gata Muhammad. Tasaksikan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam karena akhlak Nabi Muhammad. Sidroe pengemis nyang na di sudut kota Madinah. Nyang geupeugah tadi, "Hai," mata geubuta, ôk ka putéh. "Hai, meunyoe meurumpok Muhammad kapoh beuh. Muhammad nyan hana göt. Muhammad nyan ureuëng nyang reuloh agama nenek moyang geutanyoe." Paih watée nyan troh Nabi ukeue. Hana geuteusoe-soe nyan, hana geukheun sapeue Nabi. Geucok ruti geusuleueng lam babah. Geulheueh geupeuleumbot-leumbot ruti geusuleueng lam babah. Singkat cerita mi, watée Nabi ka hana lé, kafé Quraisy tersebut nyang buta nyan keusepian. Hana soe nyang satoh lé, hana soe nyang bri makanan lé. Geutanyong bak ureuëng, "Hai, di mana orang yang sering memberikan makanan kepadaku?" Hana soe, hana teusoe. Watée nyan geubeudôh teuk Abu Bakar. Geutanyong bak Siti Aisyah, "Ilôn lôn neuikot akhlak Nabi. Peue atra nyang gohlom pernah lôn tiru?" Sang teuingat lôn ayah. Nabi Muhammad pernah beliau membawa sepotong roti. Beliau ceritakan selalu ada pengemis di sudut kota Madinah. Beliau lembutkan roti tersebut, beliau berikan kepada pengemis itu. Hana geucerita prosesnya. Geupeubuet lé Abu Bakar. Peue nyang terjadi di lapangan hana geupeugah lé Nabi. Geupeubuet lé Abu Bakar. Tiba-tiba hal yang sama geurasakan lé Abu Bakar. Peue geukheun? Nyoe sang geukheun lé ureuëng tuha nyan, nyoe sang kon ureuëng nyang biasa, nyang suleueng ruti keu lôn, keujeuet beda that-that. Nyan watée nyan ka mulai seudeh Abu Bakar. Bunoe geuneuk ikot akhlak Nabi. Tapi ureuëng buta mantong jiteupeue han sama keulakuan gata ngon ureuëng sebelumnya. Tapi walaupun beda, lôn peugah, Muhammad nyan adalah orang yang merusak agama nenek moyang kita. Geukheun lé ureuëng mita seudeukah bunoe kepada Abu Bakar. Watée nyan neurô teuk ie mata Abu Bakar, geupeugah, "Uroe nyoe hadir lôn keunoe, lôn neuikot akhlak ureuëng nyan nyang neupeugah lé droeneuh brôk. Toh, nyang keuh nyan ureuëng nyang bi ruti keupada droeneuh, yaitu Muhammad. Sabe geusuleueng ruti keupada droeneuh geupeugah, sép leumbut luar biasa, dan uroe nyoe lôn neuikuti jejak beliau, lôn praktek akhlak Nabi. Tapi gata sendiri tapeugah han sama keusopanan lôn, keusantunan, keulembutan yang dilakukan oleh orang sebelumnya, yakni Muhammad, deungon ulôn tuan," geukheun lé Abu Bakar. "Nyoe Muhammad nyang bi ruti keu lôn sebelumnya?" "Iya, itulah sahabatku. Sahabat dunia dan akhirat. Aku merasa kesepian dengan kehilangan beliau." "Ho ka Muhammad?" "Treb ka geuwoe bak Allah." "Kalau demikian, engkau siapa?" "Aku Abu Bakar, sahabatnya." "Kalau demikian, masukkan aku dalam agama Muhammad." "Kenapa?" "Ingin mengabdi dan balas budi terhadap kebaikan Muhammad." Rô ie mata ureuëng buta bunoe mi. Pakon? Karena akhlak nyang neupraktekkan lé Nabi. Hana pernah neupraktekkan akhlak nyang brôk. Di Taif, icruk ngon batée, rô darah mirah bajée Nabi, warna putéh mirah darah. Watée nyan tuboh Nabi ka leumo, tapi beliau tidak pernah mengijabah permintaan malaikat. Malaikat penjaga Gunong Taif cit ka geukheun, "Muhammad, lakée nibak Allah, nak kulungkop, nak kamoe lungkop gunong nyang na di kota Taif nyoe kepada penduduk suku Sakif yang tidak tahu sopan santun terhadap kedatangan dirimu." Icruk Nabi rot wie rot uneuen batée, ci neubayangkan mi. Lheueh icruk itulak lom, meulungkop Nabi ateueh keurikil-keurikil nyang sangat tajam, rô darah dari muka Nabi nyang mana wajah nyan wajah nyang geutanyoe rindu, wajah nyang até geutanyoe syahdu. Ci neubayangkan, tapi beliau tetap menahan diri. Jangan malaikat, "Wa hum qaumun la ya'lamun." Sehingga geudoa lé Nabi, beulahé di Taif nyoe ureuëng nyang peukong Islam. Alhasil, di Taif, doa Nabi jameun geuteurimong lé Allah Taala, lahé generasi Islam. Maka tawoelah, dalam kondisi yang sangat singkat nyoe, yang ingin lôn tuan sampaikan hanya satu. Coba narasikan, ceritakan kepada anak-anakmu bagaimana pahit Peukik reutirnya perjuangan Nabi dalam membawa ajaran Islam sangat luar biasa. Sayangnya Nabi tidak terbalaskan terhadap kita. Cintanya Nabi tidak terbalaskan terhadap kita. Sampoe maté Nabi, sampoe keuneuk wafeuet Nabi, di lidahnya tersebut nama saya, nama anda, dan nama geutanyoe umat bandum ureuëng syiek. Ummati, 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 umat lôn, umat lôn, umat lôn. Hana geuingat kepada Fatimah. Beliau tidak menyebutkan Siti Aisyah. Beliau tidak menyebutkan Abu Bakar. Kalimat terakhir yang diucapkan oleh Nabi adalah, "Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Maka pertemuan, di akhir pertemuan ini, ureuëng malam nyoe tatanyong teuk ureuëng syiek lôn, ilôn lôn woe hinoe lôn tanyong keudroe lôn. Peue atra nyang ka lôn jok kepada Nabi Muhammad? Peue atra nyang ka lôn korbankan terhadap agama Islam, perjuangan Nabi Muhammad, nyang mana Nabi geuperjuangkan kamoe ban bandum sampoe detik-detik nyawanya yang terakhir. Semoga mengisi kehidupan kita di hari-hari berikutnya dengan akhlak yang mulia dan mampu memberi terhadap Islam tanpa mengenal ruang dan waktu. Mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi ulôn tuan dan umumnya kepada jamaah sekalian. Insya Allah, di lain kesempatan kita akan berjumpa kembali. Kami datang bila ada panggilan, tidak mengharap dan melihat nominal anggaran, karena syiar Islam yang dibawa oleh Nabi tidak mengenal ruang dan waktu. Mudah-mudahan bermanfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.